The first ever Sumi Music Festival, which was held at Urban Hut, Walford Colony, Dimapur, was celebrated with great vivacity on Monday. The festival, which was presented by Sumi Music Forum in collaboration with Musica under the theme "Through Music We Unite," was graced by chair and founder of YouthNet, Hekani Jakhalu, while retired Director of Health and Family Welfare, Dr. H. Hotuku Chishi, was the speaker of the event. The fiesta saw performances from 13 well-known artists from Sumi community, including Alobo Naga, Tokhule Yepthomi and Nikato Tamang. The evening show was hosted by Mr. Smile and Hikali Achumi, Miss Sumi 2022. Happy Ahuna to all the ladies and gentlemen. Ahole 16 ajo küthü. Ampeu vilo okukughu kümgha tsüpenike khulo, eno opelo tipaqo shikupulu penani akighini shiveni. Ishi ningu Sumi Music Forum no Sumi Music Festival küpüghü hipau shilukeu kimiji ye "Through Music We Unite." Ni Sümi ye alevecheu akupu kivi shino chokhekile, khakhekile, eno küxakulu shini ipikeu kimiji lono aküpüghü hipau shilu ani. Khamla vekeu hipau ghona ningu ye Sümi tikhau, timi Nagami tikhau shikeu mütsümishei tishi auva. Ipuna kuchou pula ningu kükhalva masa ke pa inkemu tipau shilu amo. Ningu akuchou na, ghona hipau tsa piu vengena ningu ye ingu kiu huthu vecheni. Sakpe hipau nana tishi mova ke, ampemi hipau nana tishi mova ke, ingu kiu, tiche tsuve kiu tipau shichenge tona, khilem ningu ye, khilana hipau ishi vekena tipau ye ningu ye cheju kiu shimo. Ishi ina nongu gholo igha kiu, michi shighi ningu ghi lakhi, lakhi na lakhi khün shiani. Ige tiye, kütami ningu akuchou na ningu na ime akeu hiye blame game ghi huthu venge ningu ye. Ningu ye khilem ningu ye ku role pepuna ningu ye hipau hepho pin pa ingena tipau ningu ye thiamo puna timi ingu vekeu tishi ani. Ke ghona ishi na ningu vula pin shi akeu ye, ningu na lakhi, lathuna. Ishi agha kikhishi ningu ale ni puna akila wo kela zümphi züghi kümsüjin nolo. Ningu lüthi ye kishi angena, ni khü hipau kishi angena. Ningu ye ku kushaghem kutukulu küsükhini ena ikhilu, ikhikulu. We have to be tolerant and we have to be acceptance. Timi kuchou pu ajalho kütata ke to akükümsü kütata ke. Kuchou pu hipau nana thik, hipau nana chipiu, hipau nana chipiu kha ke. Ikemu kughona ningu la, lathuna. Sakipemi shiaghina, kighithimi shiaghina, kahakemi shiaghina, gijemi kushemi shiaghina, mlhothemi shiaghina, aza shiaghina, apu shiaghina, pakto shina, lathu lakhina, eni ye. Iksau ipau, tipau, pa tsaghi nin kena, tlai qin kena, tlai ku akeu qin kena, pana tsaghi nin kena, kughona ningu na lathuna tipau shiu vengena, pakto shina unity tipau ighivenani ke, ke ghona. shit, all of them, they know me. Always do it large, never do it petty. You never do it petty, yeah, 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 yeah. I'm trying to make it better with my brothers and show them how to dream so they can turn tables. Yeah, I'm married to the game, am I feeling disabled? A legend in the making, you gon' learn the fables. Your food on my plate, that's enough, what's poppin'? And all of these lines across my face tell you the story of who I am. So many stories of where I've been and how I got to where I am. Oh, but these stories don't mean anything when you've got no one to tell them. Nongu alekphemqo khaghi kumovana, nikhelo kumovana we. I also used to compose songs in 1990s. The songs that I have composed are around 40. The songs that I have translated into Sumi is about 35. You don't sell your dignity, don't sell your integrity, don't sell your identity, don't sell your right, don't sell your power, don't sell your individual rights, don't sell off your future. Let your future rest in your hand. Let your right rest in your hand. Let your power rest in your hand. Let your integrity be in your blood. Let your identity retains with you. Let your dignity be preserved. Je givnye, ipu hipaqo chuaye chukupahanani, hipaqo chukupahanani, ipu chuputhinani. Tighenguno tughuye ithithano chukivilo ipi, lhotemqo apaza shikatsülo ipi, nongu khunjuani shikimthi. Everybody. There are many ways you shone. Come on, sing with me.